Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel VR Pijat. Oke teman-teman, video kali ini saya akan sering kembali mengenai kesehatan pemijatan totok saraf ataupun pemijatan di bagian-bagian tertentu yang insya Allah jika video ini Anda ikuti dengan cara pemijatan, insya Allah segala macam penyakit yang berhubungan dengan saraf tentunya bisa teratasi dengan cara pemijatan tertentu, seperti halnya pemijatan pada ini mengatasi lemas syahwat dan juga mengatasi pada bagian dada yang sering sakit. Di sini saya akan contohkan bagaimana cara mengatasi lemas syahwat di bagian jari ataupun di bagian betis. Tapi sebelumnya saya di sini akan memberi tutorial juga mengenai pemijatan pada dada kita yang sebelah kiri terasa kaku dan sebelah kanan terasa kaku juga. Tapi di sini saya contohkan sebelah dada kiri yang terasa tidak enak sampai ke bagian berikat dan juga tangan. Oke teman-teman, cara mengatasinya simak video ini sampai selesai. Sebelum kita ke video-video mengatasi lemas syahwat ataupun kurang pada kejantanan kita, kelelakian kita, kita harus urai dulu di bagian dada seperti yang saya buat di judul dan juga deskripsi. Pijat dada di bagian ini ya guys ya, di bagian ini. Mungkin saya buka sedikit biar agak kelihatan. Tonton terus video ini agar kalian sehat dan juga ini akan terasa enak jika dilakukan setiap saat dan setiap waktu. Berapa lama bang harus kita urai ataupun kita pijat di bagian dada agar batuk-batuk yang tidak kunjung sembuh bisa teratasi dengan pemijatan di bagian dada? Sebenarnya bukan hal masalah batuk dan juga hal bagian dada. Di sini mengatasi lemas syahwat untuk kesehatan dan juga keperkasaan. Untuk keperkasaan di bagian betis dan juga refleksi kaki agar kita selalu sehat dan menjadi lelaki perkasa. Tapi di sini saya sudah bilang tadi di awal video bahwa saya akan memijat bagian kaki nantinya setelah pemijatan pada bagian dada agar hasilnya lebih enteng. Karena di sini kebetulan saya nyeri sebelah kiri, tapi saya sudah buatkan kontennya cara mengatasinya. Cek juga videonya di channel VR Pijat ini. Cara mengatasi leher susah menoleh yang terjadi adalah sakit kaku pada lengan tangan, pada pundak dan juga pada dada kita. Cek juga videonya di sana di channel VR Pijat ya teman-teman. Oke, kita lemaskan dulu ini dulu nih, ini buka kembali, lemaskan ini dulu di bagian sini. Nah, di bagian sini kita lemaskan. Cara memijat dada pada diri kita sendiri agar batuk yang tak kunjung sembuh bisa teratasi di bagian ini. Kanan dan kiri kita harus sama-sama pijat, walaupun ini hanya sekedar contoh. Dan sebaiknya jika teman-teman memijat, sebaiknya kanan dan kiri harus kita pijat, karena kalau kita dipijat kanan dan kiri hasilnya lebih, insya Allah lebih maksimal dan juga ada keseimbangan pada otot-otot saraf kita di bagian ini ya guys ya, di bagian dada. Saya buka dan perlebar sedikit baju agar kelihatan titik-titik saraf yang harus kita urai sendiri. Kalau yang kanan kita memakai yang kiri, kalau yang kiri kita memakai tangan kanan. Maksudnya begitu agar
hasilnya lebih efektif dan lebih enak. Nah, tentunya begitu. Oke teman-teman, ini sudah saya pijat dada saya sendiri. Jika teman-teman memijat pasien atau memijat diri sendiri, bisa juga dipijat di bagian dada ini agar hasil dan pemijatannya menjadi lebih sempurna dan juga lebih baik tentunya begitu. Oke teman-teman, langsung kita ke videonya karena ini hanya sebatas tutorial, dan juga tutorial ini bisa mungkin bermanfaat buat teman-teman. Bisa di like, kalau juga bisa di subscribe. Saya tidak memaksakan karena ini hanya sekedar saya sharing-sharing pengalaman-pengalaman saya ketika nyeri pada bagian dada dalam karena polusi udara, seperti yang video-video kemarin saya upload, seperti video berikutnya saya upload di sana, di channel ini, di channel VR Pijat. Oke teman-teman, tidak banyak bicara, langsung kita posisikan kakinya dan kita langsung mengarah. Maksudnya kita langsung arahkan kameranya ke bagian kaki refleksi, karena saya ini sedang berada di pelabuhan, di sebuah toko di depannya. Karena ini sudah tutup tokonya, maka saya buat konten di sini. Kebetulan habis muat rumput laut yang video yang ini, makanya saya buat konten di sini untuk mengatasi ejakulasi dini. Tentunya mengatasi lemas syahwat. Ya, kalau lemas syahwat pasti ejakulasi dini. Begitu maksudnya ya teman-teman. Saya sedang berada di dermaga. Tetapi bukan ini sebenarnya inti dari video ini ya teman-teman. Inti dari video ini adalah pemijatan tradisional, totok saraf maupun pijat refleksi di bagian kaki untuk mengatasi ataupun kesehatan, mengatasi segala macam penyakit yang berhubungan dengan saraf tentunya. Di sini saya memijat kaki kembali untuk mengatasi lemas syahwat ataupun penyakit yang lainnya. Tetapi di sini saya jelaskan bagaimana cara untuk mengatasinya ketika kita lemas syahwat, ketika mau berhubungan antara satu dengan yang lainnya, antara suami dan istri maksudnya begitu. Bagaimana bang caranya untuk lebih mempertahan ketika kita melakukan sebuah kewajiban sebagai seorang suami tentunya begitu, sehingga tidak terlalu mengecewakan kepada pasangan kita ataupun kepada istri kita. Oke teman-teman, saya pindah lagi kameranya karena biar melihat langsung. Maksudnya begini, karena ini maaf saudara, teman-teman semua, ini bahasanya agak sendat-sendat karena di sini saya orang Madura ya. Oke teman-teman, saya akan pijat kembali cara yang paling efektif dan cara yang paling mudah untuk mengatasi kejantanan di area kaki yang wajib kita lakukan. Saya sudah pernah memberikan tutorialnya di video-video sebelumnya ya teman-teman ya, tapi di sini saya urai kembali dan saya buat kembali agar teman-teman selalu memahami dan mengetahui dan tidak lupa di mana titik-titik yang harus kita tekan ya, begitu teman-teman ya. Dan saya ini melakukannya di dermaga ya teman-teman, karena habis mengangkut rumput laut lah, seperti video yang tadi, video yang cara meminjat leher yang tidak menoleh itu kan saya pada video itu ada di gudang rumput laut. Oke teman-teman, kita langsung ke videonya agar durasinya tidak terlalu panjang dan tidak membosankan juga ya teman-teman. Ingat, jangan di skip dan jangan di pindah-pindahkan dulu sebelum memahami cara pemijatan ini ya teman-teman. Fresh Care adalah minyak saya ketika ini memang bukan promosikan minyak ini, tetapi saya di sini menggunakan Fresh Care karena di sini ada hangat-hangatnya ya teman-teman, apalagi musim seperti ini, musim hujan-hujan ya di Madura begitu. Musim hujan.
Oke teman-teman, kita tekan di bagian yang paling bisa menjadi nyala, begitu ya teman-teman ya. Nyala yang pasti teman-teman bisa memahami makna daripada pembahasan ataupun kata-kata yang saya utarakan ya teman-teman. Menyala itu apanya begitu. Ini akan menyala ke bagian yang seharusnya yang teman-teman cari, seperti yang teman-teman cari videonya seperti ini ya teman-teman. Cara pemijatan untuk mengatasi ejakulasi dini, lebih utamanya mengatasi lemas syahwat dan juga eh, kendor ya teman-teman ya. Intinya istilahnya kendor, seperti inilah, seperti ini kendor, bukan seperti ini ya. Bisa dipahami kalau kendor seperti ini, kalau seperti ini kalau tegang ya teman-teman ya. Jangan tegang, tapi teman-teman ketika teman-teman menonton video ini, dan langsung ketika teman-teman menonton video ini sambil kita memijat ya teman-teman. Kalau yang di bawah saya contohkan di sini, di sebelah kanan saja ya teman-teman ya. Di bagian di bagian antara jempol ini ya teman-teman, saya sudah pernah sharing mengenai ini ya teman-teman, biar teman-teman lebih jelas dan lebih memahami cara-cara yang paling efektif untuk mengatasi lemas syahwat tentunya bagi kaum pria, begitu tentunya ya teman-teman. Di bagian jempol kita harus urai sampai rasa sakit yang ada pada di area jempol ini. Mulai dari ini ya teman-teman ya. Mulai dari ini kita harus nih Saporana ya. Mohon maaf, ini bukan anu ya temannya. Pastinya teman-teman mengerti, ini bukan apa ya, ini hanya sebatas tutorial. Mohon maaf, ini ada kaki ya teman. Di bagian ini kita harus lemaskan dan kita urai sampai rasa kaku pada urat-uratnya, dan pada otot-ototnya akan mulai lebih membaik. Di bagian ini teman-teman, lanjut di bagian ini ya teman-teman, di bagian ini. Dan saya sarankan kepada teman-teman, jika teman-teman mengalami lemas syahwat ataupun ejakulasi dini, saran dari saya, pijat dulu, pijat di bagian area-area tertentu, bagian-bagian tertentu, baru teman-teman bisa sedikit minum jamu, yaitu jamu jahe sama telur campur kopi mentah ya, kopi bubuk ya teman-teman, dicampur sama jahe dan juga telur satu kuningnya ya teman-teman. Saran ya teman-teman, karena ini bukan masalah jamu ya teman-teman, karena ini adalah pemijatan, tapi ini juga baik buat teman-teman tentunya. Oke teman-teman, titik mana lagi bang yang harus dipijat agar lebih bertenaga ketika kita melakukan sesuatu ataupun kewajiban-kewajiban yang harus kita penuhi dalam berumah tangga, berkeluarga tentunya, begitu ya teman-teman. Dan teman-teman simak terus video ini, nanti saya akan kasih tutorialnya mengatasi lemas syahwat di bagian paling banyak faedahnya, tentunya paling banyak manfaatnya daripada direfleksi ini ya teman-teman. Oke teman-teman, seperti yang saya katakan, setelah kita memijat refleksi ataupun di bagian betis ya teman-teman ya, di bagian betis, seperti ini saya posisikan berdiri agar lebih enak ya teman-teman. Di bagian sini saya hitung, saya tunjuk aja ya teman-teman, karena ini durasinya terlalu panjang kayaknya. Di bagian ini kita urai seperti ini sampai rasanya mulai berkurang kanan dan kiri. Di bagian ini kanan dan kiri kita urai. Saya di bagian ini dan di bagian ini ya teman-teman, seperti video-video sebelumnya, tapi di sini hanyalah tutorial pijat mengatasi lemas syahwat ataupun ejakulasi dini, dan juga mengatasi dada sakit ketika batuk tidak kunjung sembuh. Oke teman-teman, seperti yang saya janjikan ya teman-teman, di bagian sini ya teman-teman, kita letakkan seperti ini, kita letakkan dan kita letakkan seperti ini,
Kita cubit di bagian ini sampai ke belakang. Kita cubit-cubit seperti ini. Otot besarnya di sini adalah otot besar daripada paha ya teman-teman. Kita tekan-tekan di bagian sini agar rasa kaku di bagian otot-otot ini akan mulai lunak sampai ini bisa merasa lebih tahan lama ya teman-teman. Ya, inilah titik inti yang harus kita urai sebenarnya. Walaupun sebelumnya saya sharing, inilah pengalaman terakhir di bagian paha ya teman-teman. Inilah pengalaman terakhir di bagian paha. Oke teman-teman, dibawa kemaluan ya teman-teman, dibawa kemaluan. Ini di sini sekitaran, cari aja sendiri. Yang penting dibawa kemaluan. Kita cubit besar, bisa cubit seperti ini teman-teman, cubit seperti ini hanya sebatas tutorial. Mohon maaf jika ini artinya saya di sini tidak menggurui lah, pokoknya buat teman-teman di sini hanya saya sharing pengalaman di sini. Terus kita tekan ataupun kita tekan seperti ini ya teman-teman, kita tekan seperti ini, kanan dan juga kiri, posisikan seperti ini. Kita tekan sampai rasa ini, sampai ke betis, sampai ke pinggang dan juga perut. Agar video ini agar tidak terlalu panjang ya teman-teman. Teman-teman silakan tekan ini di bagian ini sampai rasa kakunya mulai merasa lunak dan mulai merasa enak, begitu pokoknya lah. Oke teman-teman, semoga video ini bermanfaat buat teman-teman. Bagi yang belum subscribe silahkan di subscribe, yang baru saja menemukan silahkan like dan silahkan share video ini kepada teman-teman agar teman-teman yang lain mendapat manfaat dari video ini. Oke teman-teman, karena ini ada di dermaga, agak berisik dermaga ini di kampung saya. Terima kasih, sekian, sampai berjumpa lagi di video berikutnya. Begitu. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Di dermaga